Lxir fell-awen, mreḥba yes-wen ɣer wahil n ṛṛadyu n Tizi Uzzu, dima akken nemsaɣ tannumi yid-wen yal lǧemɛa taṣebḥit si 11 arma d ttnaṣfa n wass, tadwilt n tcerɛit n ddin i d-isuɣen ɣur-wen, dima akked Ccix Ɛebderreḥman Burbiya. Mreḥba yes-k, a lxir. Axir lɛafiya, axir. Ad teqqimem yid-neɣ ɣer sin wuṭṭunen n tilifun, akken nemsaɣ tannumi yid-wen, ɣer yilem 26 12 90 44, neɣ ilem 26 12 90 41, ad tseqsim i tṣebḥit-agi Ccix Ɛebderreḥman Burbiya i lmendad, ama ken-iceɣben di ddin neɣ di ddunit, dima d-neqqim daɣen di tedwilt n ddin, ad yili Nadir ɣer tmacinin, acu d-yid-wen ɣer usawaḍ. Ɣanya. A lxir Ɣanya. Xir lɛafiya, xir fell-awen. Ṣṣabaḥ. Merḥba. Ṣṣabaḥ, lḥemdullah, i kunwi? Tesɛiḍ aseqsi a Ɣanya deg Ccix Ɛebderreḥman Burbiya? Naɛam. Naɛam, yerbeḥ, am d-isella. Xir a Ccix. Axir lɛafiya, axir fell-am. Labas, ad kem-iɛuzz Rebbi, ncallah. Lḥemdullah. Bɣiɣ ad k-iniɣ kif kif. Anɛam. Tamɣart-iw meqqret, tehlek ciṭṭaḥ. Tesɛa, txeddem aman n tasa deg wusu. Tura ilaq ad tcucuf. Nettat ur tezmir ad tcucef, mi tcucef ad tehlek. Tura ur ẓriɣ ara amek ad xedmeɣ ɣef tẓallit, nettat, nekkini ur zmireɣ acu ad xedmeɣ. Yerbeḥ. U daɣen, alo? Anɛam, aseqsi nniḍen. Nu, ad k-d-iniɣ, dɣa ad txedmem ciṭ lweɛda. Dɣa ad txedmem ciṭ lweɛda, nekkni ur nezmir ara. Nettat ad teqqar ad txedmeɣ deg uxxam, nekkini ad qqareɣ efk-itt kan akken. Ur ẓriɣ ara acu, amek ay axir. Yerbeḥ a Ɣanya, qqim d-yid-neɣ ad tesleḍ i tririt n Ccix Ɛebderreḥman Burbiya. Ɣer yilem 26 12 90 44, ilem 26 12 90 41. Nesɛa Ǧamila yid-neɣ, a lxir. A lxir fell-awen, a lxir a Ccix. Axir lɛafiya. Nekkini sɛiɣ sin yisteqsiyen. Naɛam. Asteqsi amezwaru, bɣiɣ ad n-steqsiɣ ɣef ṣurat Lkehf. Voilà. Axaṭer sliɣ n yiwet tikkelt, yiwet tilifuni-d, ass-nni Ccix Buyezri i yellan. Tenna-yas nekkini ṣṣura-agi ttagadeɣ-tt. Yenna-yas-d nettagad-itt akk. Voilà, tura nekkini bɣiɣ ad ẓreɣ acimi i tt-ttagaden. Acu lbunji tesɛa. Voilà, xaṭer ur nekkini ur ɣriɣ ara aṭas n taɛrabt, aṭas n leḥwayeǧ ur ssineɣ ara di Lqur'an. Voilà. Asteqsi wis sin, tajaret-iw tesɛa l'hernie discale. Donc aqejjir-is ur tezmir ara ad tbedd fell-as. Tettẓalla sufella ukersiw. Mi ma teẓẓal akken ur tettekkes ara isebbaḍen. Donc ma yeǧǧuz neɣ ala, neɣ ilaq ad tekkes isebbaḍen, ad tessers lḥaǧa ɣef wakka ad tessers iqejjiren-is. Voilà, ṣaḥit a Ccix. Yerbeḥ, qqim d-yid-neɣ ad tesleḍ tiririt s ttawil n ṛṛadyu. Faḍma. Axir, axir a yelli. Axir, merḥba. Ça va, amek i tettiliḍ, ça va? Ça va, lḥemdullah, lḥemdullah a yelli, lḥemdullah. Ma yewwi Rebbi, lḥemdullah. Ncallah, lḥemdullah. Ad testeqsiḍ Ccix Ɛebderreḥman Burbiya, aql-ik. Anɛam, anɛam. Anɛam. Axir a Ccix. Axir lɛafiya, axir. Ça va, mmi, amek i tettiliḍ? Lḥemdullah, ad kem-iɛuzz Rebbi, ad kem-iɛuzz Rebbi, ncallah. Tawacult-ik akk, ça va? Ad kem-yeḥfeḍ Rebbi ula d kemmi, ncallah, ad kem-iɛuzz Rebbi, ncallah. Lḥemdullah a mmi, ṣṣeḥḥa kan a mmi. Amin aǧmaɛin, ncallah. Ncallah Rebbi lɛalamin. Amin. Tura nekkini bɣiɣ ad k-steqsiɣ, walaɣ yumayen-agi di tilivizyu yiwen ccix, yenna-d ur ilaq ara ad d-tinim la ḥaya fi ddin. Est-ce que ma nenna-t-id d leḥram neɣ xaṭi? Tagi la première question. Tura acḥal i zemreɣ ad, de questions? Aha, ayen i tebɣiḍ, ncallah. Ṣaḥit a mmi, ṣaḥit. Qqaren-d belli meḥsub ma xedmen lwaldin ddeɛwessu, ttuɣalen deg warraw-nsen. Arraw-nsen d warraw-nsen. Voilà. Ma yella ṣṣeḥ neɣ xaṭi. Umbeɛd l'Arche n Nuḥ ɛalayhi ssalam, nnan-d di la Bible, d'un déluge mondial, que dit le Coran. Exact. Acu d-yeqqar meḥsub Lqur'an, Lqur'an. Naɛam. Voilà, yeɛni mondial, hein. Fehmeɣ. Naɛam, aseqsi wayeḍ. Et luḍu, luḍu, yeɛni, mi ara nebdu luḍu, yeɛni ameqqran. Est-ce que nebdu si luḍu amecṭuḥ, ameẓyan, amecṭuḥ? U tura ɣ-d-tiniḍ amek. Naɛam. Ṣafi ma nexdem, xaṭer sliɣ, yeɛni, nnan-d belli meḥsub luḍu amecṭuḥ i d amezwaru, tardi iqejjiren. U amek ara nenwu, yeɛni, amecṭuḥ-agi. U mbeɛd, ayen at luḍu ameqqran, amek ara t-nenwu daɣen? Voilà. Voilà, tura leɛnaya-k ssefhem-aneɣ akk. Voilà, d yiwet i d-yesteqsan akka. Ṣaḥit, ṣaḥit a tarwa, ṣaḥit, qqimet di lehna. Amin ajmaɛin. Ɣer yilem 26 12 90 44, yilem 26 12 90 41, dima nesɛa isawalen-nwen. Di tedwilt-nneɣ n tcerɛit i d-yettɣen ar ɣur-wen, dima ɣef lmujin n ṛṛadyu n Tizi Wezzu. Nesɛa asiwel nniḍen, ar lxir. Ar lxir fell-awen. Lxir, mreḥba. Nekkini Zahya si Tizi Wezzu. Mreḥba Zahya. Allah yesselmek. Aql-ikem-id akk Ccix Furbiya ma bɣiḍ ad testeqsiḍ. Ar lxir fell-awen, ar lxir a Ccix. Axir lɛafiya, axir. En fait, bɣiɣ ad k-id-steqsiɣ, sɛiɣ lwaldin-iw mazal-iten ɛacen. Ad ten-yeḥfeḍ Rebbi, ncallah. Allah yesselmek, u sɛiɣ xemsa watmaten-iw akked snat yessetma. Allah ibarek. Allah yesselmek. En fait, baba-yagi-ni yebɣa ad ixdem, ixdem déjà une donation, nekkini akked yiwet n weltma, akked tlata watmaten-iw, yebɣa ad iḥeṛṛem sin nniḍen, akked yiwet n weltma nniḍen. Tura neḥṣar, est-ce que, amek ara nexdem? Est-ce que, xaṭer nehder-as déjà et tout, yugi ad aɣ-d-yesmeḥ. Et encore, ur neẓra ara, est-ce que, tura neẓra belli netta yebɣa ad ixdem la vente. Avec la donation-nni, bac akken ad ixdem la vente, ur neẓra ara est-ce qu'il a le droit, est-ce qu'il a pas le droit, est-ce que, amek ara t-nqenneɛ bac ad yuɣal ar deffir, ur neḥṣi ara. Xaṭer tura, il y a des moments yeqqar-d, parce que arraw-agi-inu, asmi ffɣen deg uxxam, uɣalen ur yi-d-ttaken ara. Uɣal yeqqar-asen ilaq ayen tkesbem kunwi ad t-id-teddum bac akken ad ferqeɣ akked wayetma-twen. Netta ayen kesben watmaten-iw, kesben-t weḥd-sen. Ur t-ksiben ara, c'est-à-dire kesben s wayen i yuɣen nutni, s wayen, s txeddimin-nsen. Nefhem aseqsi-nnem. Anɛam? Nefhem, nefhem, yeɛni, ugur-agi, nefhem-it. D wagi d aseqsi-nnem a Zahya, neɣ ad d-ternuḍ aseqsi nniḍen? Si, sɛiɣ aseqsi nniḍen, ur ḥṣiɣ ara est-ce que melmi yiwen ad icafeɛ Remḍan-is, ad t-yefdu, est-ce que yezmer win yesɛa di la famille akkagi ixuṣ di lqurub-is, akka deg warraw-is, neɣ deg warraw n warraw-is, et tout, est-ce que yezmer ad sen-ifk i nutni, neɣ ilaq ad sen-ifk ar berra, wid ur yesɛin ara? Yerbeḥ, yerbeḥ a Zahya, qqim-d yid-neɣ ad tesleḍ i tiririt s ttawil n ṛṛadyu. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa u ǧǧiɣ-awen lehna. Ruḥ di laman. Nesɛa asiwel nniḍen, Muḥ, ar lxir. Axir fell-awen, axir. Merḥba. Ar lxir, merḥba yes-k. Axir lɛafiya, axir lɛafiya. Anɛam, akken isel. Sɛiɣ tameṭṭut n gma. Allah ibarek. Ibarek fik, à chaque fois ad d-iḥḍer lferḥ neɣ lḥaǧa, tekkar-iyi awal. Ṣafi, d amek, yerna di lferḥ kan. À chaque fois, jamais tesker lferḥ-agi, ur tesker ara awal, neɣ ur tesker ara aḍegger d urgaz-is, neɣ d temɣart-is, mačči s ssebba-agi tesker awal. Voilà. Ma yella-k d aseqsi, bɣiɣ kan ad ẓreɣ d acu. Yerbeḥ, ad tesleḍ i tiririt s ttawil n ṛṛadyu, qqim-d yid-neɣ. Ad d-nernu asiwel nniḍen, si leɛḍil ad d-nerr ɣef tririt ɣer iseqsiyen-agi i d-iwwḍen ɣer yilem 26 12 90 44, yilem 26 12 90 41. Dima aql-iken-id di tedwilt n tcerɛit d ddin i d-ittuɣalen ɣur-wen ɣef lmuji n ṛṛadyu n Tizi Wezzu, dima deg wass n lǧemɛa si 11 arma d 12 n wass. Nesɛa Kahina. Alo. Kahina, xir. Axir fell-awen. Merḥba, axir. Bɣiɣ ma ulac ɣilif ad steqsiɣ ccix. Yerbeḥ, aql-ikem-id yid-s. Bɣiɣ ad k-d-iniɣ a ccix, nekkini sɛiɣ di leɛmer 28 sna. Allah ibarek. Mbeɛd, acḥal ayagi seg wasmi bɣiɣ ad lseɣ lḥiǧab, mbeɛd yejbed-iyi-d Rebbi ur lsiɣ. Mbeɛd, at uxxam yettmuqulen sya, ttmuqulen, mbeɛd uɣaleɣ ɛyiɣ deg yiman-iw. I d-qqaren ad tekkseḍ, nekk a ccix ur zmireɣ ad kkseɣ. Bɣiɣ ad d-tefkeḍ nnaṣiḥa, amek akken daɣ ad tqebbleɣ lwaḍeɛ-agi deg uculli, akked nnaṣiḥa i nitni bac ad fehmen belli lḥiǧab-agi d Rebbi i t-id-iferḍen, mačči nekk i t-id-yesnulfan. Yerbeḥ. Yerbeḥ a Kahina, qqim-d yid-neɣ s ttawil n ṛṛadyu. Nesɛa asiwel nniḍen, ar lxir. Baya, ar lxir a Baya. Axir fell-awen, axir. Axir, mreḥba. Ini kan, bɣiɣ ad seqsiɣ ɣef lḥijab. Tuɣ lḥijab, sliɣ belli leḥram ad terseḍ aserwal, neɣ ad terseḍ, neɣ ad tekkseḍ lximar zdat lsan-ik, neɣ acu. Bɣiɣ ad ccix-agi, lḥijab-agi, amek ad t-rseɣ. Yerbeḥ. Tanemmirt, ad d-nerr ɣef yiseqsiyen-agi. Ad nernu Fatiḥa. Fatiḥa, lxir. Mreḥba, Fatiḥa. Axir lɛafiya, xir. Ad kem-iṣeḥḥi Rebbi, ncallah. Amin aǧmaɛin irkul, ncallah, wid i k-ibedden fell-as, ncallah. Ncallah, ad tt-icfu Rebbi, ncallah. Ad tt-icfu Rebbi, ncallah. Amin aǧmaɛin. Amin. Amin. Ad d-nerr ɣef yiseqsiyen-agi i d-wwḍen deg uḥric-agi amenzu n tedwilt-nneɣ ṣṣbeḥit-agi. Ccix Ɛebderreḥman Burbiya, ilmend ad iwakken ad d-yerr ɣef yiseqsiyen-nwen. Aseqsi amenzu i ɣ-d-wwḍen sɣur Ɣaniya ɣef temɣart-is i d-testeqsay, tehlek deg wusu. Twalaḍ tesɛa ugur akkagi n waman n tasa, tenna-yak amek ara teccucef, ur tezmir ara. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد صلى الله عليه وسلم. Nekni neẓra di taẓallit, neṣṣeḥ tesɛa ccerṭ i wakken ad tt-iqbel Rebbi sebḥanu, neqqar-as tizdig neɣ ṭṭahara. Ṭṭahara-agi, ad yili yiwen izeddig, ama daxel, ama di berra, ama deg umekkan anda yeẓẓal, ama d llebsa ay yilin, ama d tfekka-ines, lǧetta, ama ayen yeɛni akk i icudden ar tẓallit, ilaq ad yili izeddig, axaṭer ad tbeddeḍ i Rebbi sebḥanu. Wagi, yeɛni d ccerṭ li ṣiḥḥati ṣṣalat. Qqaren-as lɛulama, ccerṭun li ṣiḥḥati ṣṣalat. Taẓallit tesɛa umi neqqar larkan, tesɛa umi neqqar curuṭ lwujub, tesɛa umi neqqar curuṭ ṣṣiḥḥa. Akkagi i yella di lfiqh. Ama ccuruṭ-agi umi neqqar curuṭ ṣṣiḥḥa, i wakken ad tili ṣṣeḥḥa taẓallit, ilaq ad tt-nexdem amek yeɛni i d-yusa deg Lqur'an Lkarim. وثيابك فطهر. Tusa-d akkagi, Rebbi sebḥanu amara Rrasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam i wakken ad yessizdig llebsa-ines ma ibedd ad iẓẓal. Wagi yeɛni d lmebda, ur yettbeddil ara. D lsas. D lsas. Tura ma yella lɛebd yewweḍ ur yezmir ara, ur yezmir ara ad yeɣli ccerṭ-agi, ad yuɣal ad yeɣli. I wakken ad iẓẓal, yuɣal d ḍarura ad yessizdig iman-is ayen yezmer. Nekkni ad d-nini ayen yezmer. Tagi ilaq ad tkemmel ayen i d-tenna, tenna-d axaṭer weltma-tneɣ Ɣaniya akka. Tenna-d tura ur zmireɣ ara, ilaq ad txedmeḍ cwiya lwajeb-agi, d lwajeb, en même temps c'est lajer aṭas Rebbi sebḥanu, ad tessiyi, ad ternu, ad tessizdig tamɣart-agi ayen tezmer. Tehlek tura, nekkni nehder ara anda ad truḥ ad tekker ad tcucef, win atan iban, tenna-d ur tezmir ara, l'aya tban belli ad truḥ ad tetyemmem. Nettat d tayammum ad texdem, wagi iban. Ama yeɛni ad tessizdig llebsa-ines, ɣef wacu heddreɣ, amkan-nni, wagi ilaq ad ixdem yiwen un effort, ilaq ad ixdem lmeǧhud-ines i wakken ad yessizdig amkan-nni qadr al-imkan, ayen yezmer. Iceṭṭiḍen-is, wagi bɣiɣ ad d-iniɣ anda tettili kada, i wakken ad teẓẓal i Rebbi sebḥanu amek tezmer. Win tezmer kan ad texdem, dagi tella l'aya, لا يكلف الله نفسا إلا وسعها. La teklifa, amek qqaren lɛulama, لا تكليف إلا بمقدور. Rebbi sebḥanu ur ɣ-ikellef ara ayen ur nezmir ara. Lmuhim, ilaq ad teǧǧ taẓallit, d taẓallit i d lsas, ama lwuḍu neɣ ccuruṭ-agi yellan, ma tzemreḍ ad txedmeḍ, ad txedmeḍ, ma ur tezmireḍ ara ad ɣlin, Ṛebbi ur k-ittkellif ara fell-asen. Donc, ad teẓẓal amek tezmer. Tayammum. S tayammum min ḥayt lwuḍu u lɣusl, lwuḍu ameqqran, lwuḍu amecṭuḥ. Ama ayen idewren i d-nenna i d-yezzin, ad tessizdig ayen tezmer. Tenna-yak daɣen tebɣa lweɛda ad tt-texdem, tebɣa ad tt-tṣeddeq akken zemren ad tt-xedmen deg uxxam. Tura, ṣṣadaqa mačči d lwajeb. Ṣṣadaqa neɣ ad txedmeḍ lweɛda mačči d lwajeb, d ayen yelhan, d ayen yeɛni d-iweṣṣa fell-as Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, illa même kra n laḥadit i d-iqqaren belli ṣṣadaqa, zzakat, yeɛni Ṛebbi subḥanu ma yezki yiwen yuḥaṣṣin lmal-ines, amek i d-yusa di lḥadit, حصنوا أموالكم بالزكاة، zzakat leɛcur tettḥraz idrimen, teḥṣin, وداووا مرضاكم بالصدقة. Lɛebd ad idawi aṭṭan, lehlak-ines, ma iṣeddeq, ma yessufeɣ, umi neqqar nekni lweɛda, ma yefk tin n Ṛebbi subḥanu. Tagi tezmer ad tṣeddeq ayen tezmer, amek tezmer. Ur ilaq ara ad tkellef iman-is ayen ur tezmir ara, ur ilaq ara ad texdem lweɛda, ad d-asen akk imdanen ayen ur tezmir ara. S axxam, ilaq ad tqenɛen belli Ṛebbi subḥanu ad iqbel ṣṣadaqa-agi. U aman di yiwen lḥadit, aman ma tṣuffeḍ-ten فهو خير صدقة. Lma, aman kan, ma yella tefkiḍ-ten i umdan, atan tṣeddqeḍ a Ṛebbi subḥanu خير صدقة. Lma, ccarub-agi ay yeswa amdan, d ṣṣadaqa tameqqrant, fac yiwen ur yettkellif ara iman-is, u Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam deg lḥadit ṣṣaḥiḥ, asmi s-nnan yiwen ubrid, yenna-yasen: اتقوا النار ولو بشق تمرة, ula azgen n uɛeqqa n ttmer. Ma yella annect-nni, Ṛebbi subḥanu ad t-iqbel meqqer mliḥ, axaṭer رب عمل صغير تعظمه وتكبره النية. Nniya i d ṣṣeḥ deg wannect-agi. Ma yella yexdem yiwen i wudem n Ṛebbi subḥanu, ula ma yella lxedma mecṭuḥet, walakin nniya yeṣfan, s lixlaṣ i Ṛebbi subḥanu, Ṛebbi yessimɣur, yessiɣzif lxedma-nni, yettak lajer ameqqran, fac ur yettkellif ara yiwen ayen ur yezmir ara, cṭuḥ s nniya tameqqrant tekfih, ncallah. Ncallah. Nruḥ ar Ǧamila, tenna-k surat Lkehf tesɛa rrehba, tebɣa ad d-testeqsi ayɣer i tesɛa rrehba. Tura, acu i d-nenna, tenna-d tesla akkagi, ugad adasiya neɣ tilivizyu neɣ d ṛṛadyu, belli ṣṣura-agi mu neqqar Suratul Kahf. Surat Lkehf d taṣuret i yesɛan, yeɛni ad d-nini, à peu près, lḥizb neɣ iɛedda cwiya, tusa-d di tlemmast n nnesxa. D taṣuret, Surat Lkehf-agi, anda Ṛebbi subḥanu ihḍer-d ɣef kra n ilemẓiyen i yumnen, mu neqqar cabab, amanu, umnen s Ṛebbi subḥanu, ur yugaden ara i lweqt-nni, ffɣen di tmurt-nsen i wakken ad ɛebden Ṛebbi subḥanu, ruḥen ar yiwen n yiffir, yiwen n yiffir, dans une grotte, ɣef wagi s-qqaren d'ailleurs Lkehf, Lkehf d iffir, lmeɛna-ines, ruḥen daxel-nni, qqimen ayen yekteb Ṛebbi subḥanu, akken ad t-ɛebden. Ṛebbi subḥanu yebɣa ad d-yefk lmuɛǧiza i warrac-agi, imeẓyen-agi, yeɛni yerra-ten ṭṭsen, ṭṭsen, yeɛni azal tlata n leqrun, 369, tlata n leqrun daxel n yiffir-agi. Mbeɛd Ṛebbi iceggeɛ-iten, asmi ten-id-iceggeɛ, mazal yeɛni ad twaliḍ ccɛer meqqar, beddlen akka. Peut-être d wagi tebɣa ad d-tini rrehba-ines, axaṭer win ad ten-iwalin ad ixleɛ s yes-sen. U d'ailleurs Ṛebbi subḥanu yerra-tt d laya, d lmuɛǧiza, après yewwi-ten, yeɛni yenɣa-ten juste après, ur ɛacen ara, axaṭer peut-être leɛqel n lɛebd, allaɣ ur yettqebbal ara annect-agi, ad yeqqim yiwen 300 sna ad yeṭṭes. Wagi d i yellan d rubbama i tebɣa ad d-tini weltma-tneɣ Ǧamila. Ama d taṣuret, ihḍer-d tani Ṛebbi subḥanu fell-as ɣef lǧennet, ihḍer-d ɣef times, ihḍer-d kadalika ɣef Sidna Musa ɛalayhi ssalam, ɣef tmusni, mačči ur tugad ara, yeɛni akka, yeɛni au sens ad nuɣal ad nugad, abadan. Qur'an Lkarim lkulli ma teqqareḍ d liṭmi'nan, yettili lxucuɛ, obligé lxucuɛ, d'ailleurs axaṭer akk ayen icudden ar Ṛebbi subḥanu, yesɛa cwiya rrehba, yesɛa cwiya, obligé, parce que d Ṛebbi i d-ixelqen kulci, mačči d amdan. Walakin yiwen umusnaw, qqaren-as Ibn Lqayyim Lǧawziya, di yiwet tektabt-ines, yexdem yiwet tektabt, yehder-d ɣef temsalt-agi n lxuf-agi n Ṛebbi subḥanu, yenna-d awal yelhan mliḥ. Yenna-d Ṛebbi subḥanu, amdan ma yugad lḥaǧa, ad yerwel s-yes. Tugadeḍ keččini tura uccen, neɣ tugadeḍ keččini izem, neɣ tugadeḍ yiwen yettakren, ad trewleḍ s-yes. Yenna-d Ṛebbi subḥanu, ad tugadeḍ, ad truḥeḍ ar ɣur-s. Yenna-d ala Ṛebbi i igan akka. Ad tugadeḍ, mais ad truḥeḍ ar ɣur-s. Ama win ad tugadeḍ, ad trewleḍ s-yes. Ɣef wannect-agi Ṛebbi yeqqar-d: ففروا إلى الله. Ruḥem, Rewlem s aniwa? Ar Ṛebbi sebḥanu. Ɣef annect-agi, awal n Ṛebbi sebḥanu d awal yettaken iṭminan, amek i d-yusa di Lqur'an Lkarim: الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله، ألا بذكر الله تطمئن القلوب. Ṛebbi yeqqar-d: وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين. Ṛebbi sebḥanu yenna-d akk awal-is, ama d tasurt n Lkehf, ama d tisurtin nniḍen, d ayen, yeɛni, yettaken la tranquillité, yettaken lxucuɛ, yettefraḥ lɛebd ma yeɣɣar, yettkonsenṭri, yezmer ad iɛeddi kra imukan, dans des passages akkagi n layat, yezmer ad yettru, c'est tout à fait logique, yezmer anda ad yefreḥ, yezmer anda ad yedɛu Ṛebbi, yezmer akka, wakka llan ula d ṣṣuḥaba, ulac fell-as, yeɛni, lxuf s lmeɛna, yeɛni, agi n ddunit, la, d liṭminan i yettilin, d lxucuɛ, d zzyada n liman i tṣurt-agi, am tṣurtin nniḍen, wagi c'est les sujets qu'elle a traités taṣurt-agi. Llan les sujets nniḍen, mais wagi i d-ibanen mliḥ mliḥ. Taqsiṭ n Sidna Musa, akked taqsiṭ n Ahl Lkehf. Nruḥ ar aseqsi-ines wis sin ɣef tǧaret-is, nnig tehlek lliɣ i d-iskar tẓalla ɣef ukersi, ur tekkes ara arkasen neɣ isebbaḍen-is. Tagi d tamsalt icuban tamezwarut-nni. Tagi, Ṛebbi ad tt-icfu, ncallah, tamezwarut, ad s-d-yefk Ṛebbi tazmert, ad s-d-yernu s iseɣzef di leɛmer-is, ncallah, ad s-yesruḥ, ncallah, aṭṭan-agi, tettɣimi, i wakken ad teẓẓal, yella lḥadit, i s-yenna Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, i s-yenna win ur zmireɣ ad ẓẓalleɣ s ibeddi, ini-as qqim. Ini-as ma ur zmireɣ ad teqqimeḍ, ini-as, yeɛni, qqim ɣef umeṭraḥ, ini amek tzemreḍ, ini-as ṣalli. Ṣalli amek i tzemreḍ, ẓẓal amek tzemreḍ. Ama tura ɣef isebbaḍen, ma yelzem ad tekkes, ad tekkes. Wagi, yeɛni, ad ikcem di ṭṭahara-nni d-nenna, zemren ad ilin isebbaḍen-agi, zemren ad ilin illa deg-s nnaǧasa, zemren ad ilin umsen, zemren kan ad tekkes. Ma ur tezmir ara daɣen, ini-as ṭṭbib ilaq akkagi, ad ina maɛlic, ma teẓẓul s yes-sen, iǧuz taẓallit-ines. Ama tezmer ad tekkes, ulac leɛtab fell-as, u yernu ya lehlak-agi-ines, l'hernie-agi, ad teẓẓal akken. Ẓẓallen s kan ṣṣuḥaba s isebbaḍen-nsen. Mais c'est sûr et certain llan zeddigen. Wagi ulac dinna ad d-yas yiwen ass-agi, kra i ifehmen ddin, ad k-inin tẓalla xaṭer yeẓẓul Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Abadan, ɣef waya axaṭer-nni, yiwen ubrid, mačči kif kif, yiwen ubrid n Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yeẓẓul s lxuffayn, lxuffayn xedmen s lǧeld, s uglim. D aglim, iẓur s yes-sen, iṣubb-d Sidna Ǧibril ɛalayhi ssalam, ini-as kkes, ikkes-iten akken yettẓalla. Ɣef ayɣer? Xaṭer llan wwin-d nnaǧasa deg-s, ur Nnbi ur yeẓra ara. Kra n lɛulama peut-être nnan-d atan anda iǧuz ad nẓall. D'abord mačči d isebbaḍen, d lxuffayn, s lǧeld, ama d tqaciḍ, ama d tqaciḍ di lweqt-agi-nneɣ. Tis snat, atan ma yella d nnaǧasa-agi, ilaq ad tekkseḍ. Wagi d ccerṭ, axaṭer nenna-d tizdeg ilaq. Atan nebda-d awal fell-as. Tagi, idan, d tamsalt ay ikecmen di temsalt-agi n weltma-tneɣ ɣef taǧaret-is-agi, ma yella, yeɛni twaɛa ad tekkes, ad tekkes. Ma yella ḍḍarura, dinna nenna-d الضرورة تبيح المحظور, yeɛni iǧuz s ḍḍarura ayen ur iǧuzen ara, ma yella ula ḥedd ḍḍarura. Nna Faḍma d-tefka iseqsiyen-is daɣen tenna-k, tesla kif kif لا حياء في الدين, ma tin-nni neɣ ala? Tazwara ad neckeṛ aṭas Nna Faḍma, xaṭer d tin, yeɛni, daymen twaliḍ i yettaken azal aṭas i tedwilt-agi, i ɣ-d-isawalen, i iḥemmlen kada, ad s-izwiɣ Ṛebbi di leɛmer-is, i wakken, ncallah, daymen ad tettili biṭiṣal akked-nneɣ, ad d-ternu ad d-testeqsay akkagi, ncallah, isteqsiyen-agi gerrzen. Amezwaru, asteqsi-ines, tenna-d, nnan-as ur d-teqqareḍ ara لا حياء في الدين. Wagi tura, Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, yiwwas, yenna-d akka yiwen umeslay i icuban wagi, anda d-yenna: المستحي لا يتعلم. Yenna-yak sin lɛibad yeɛni ur ḥeffḍen ara, ur lemmden ara. Anwa-ten? Yenna-d yiwen d win yettsetḥin, yettsetḥi alamma ur yezmir ara ad d-yini ayen ur yessin ara. Mi yettsetḥi, leḥya-nni tessaweḍ anda ilaq ad yissin, mais il peut pas. Yenna-d wagi ur yettɛellim ara. Wis sin, yenna-d win, yeɛni, yesɛan lekber. Win yesɛan lekber, lmutakabbir, simɣur iman-is, yenna-as wagi ur yettɛellim ara, axaṭer yettwali iman-is yessen kulci, yessen kullec, madam yessen yal tamsalt, idan yettwali medden ur ssinen ara, netta i yessnen. Wagi ur yettɛellim ara tani, sin-agi. Donc, wagi d lmeɛna لا حياء في الدين, d wa lmeɛna. Yella anda nniḍen, yiwet tmeṭṭut di lweqt n Nnbi ucbiḥ, tella min l-Anṣar, tigad nni yellan ttɛicint, ttidirent di Lmadina Lmunawwara. Seqsint Nnbi ucbiḥ aṭas n temsal. Ula timsal, yeɛni, yella deg-s cwiya leḥya, bac ad t-id-tfeṣleḍ mliḥ kada, surtout tama n medden, tama akken ṣṣuḥaba, d irgazen, d tilawin, iwɛer ad tseqsiḍ. Iwɛer ad tseqsiḍ, mais nutenti seqsayent, sɛant munqar, ccaǧaɛa, lǧur'a, sɛant, yeɛni, lkuraj, seqsayent Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Arami d Ṛṛasul i yuɣalen yettsetḥi merra merra. Yessetḥi. D Ṛṛasul yessetḥi, mačči nutenti. Walakin, acu d-yenna? Icekkeṛ-itent-id. Yenna-d: رحم الله نساء الأنصار لم يمنعهن الحياء أن يتفقهن في الدين. Ad yerḥem Ṛebbi tilawin-agi yettseqsayen, axaṭer ur tent-temniɛ ara leḥya i wakken ad issinent timsal i tent-yeɛnan. Donc, le contexte-agi, il est juste, hein? لا حياء في الدين, c'est juste. Mais ad d-yini yiwen ulac les limites, il y a les limites. Llant, yani, tilisa, tilisa llant. Keččini d tama n baba-k, la tilisa. Keččini d tama n yemma-k, la tilisa. D tama n weltma-k, la tilisa. D tama n lɛibad. Wagi, bɣiɣ ad d-nini belli c'est vrai, yella lmabda-agi, anda leḥya ur ilaq ara ad yili, ad imneɛ amdan i wakken ad inelmed tamusni neɣ ddin-ines. Lameɛna llan kra n temsal anda ilaq ad yili cwiya une limite, ula d awal n Ṛebbi subḥanu, ma teɣreḍ si le début armi la fin, ihḍer-d ɣef temsal-agi, walakin toujours est-il, yella umqar ladab. Ladab, winna d tilisa justement, di kra n temsal. Hada huwa. Tenna-k lwaldin n ccaf anda ssawalen-ak ddeɛwessu. Wid i d-ittaǧǧan akka ddeɛwessu, nnan-ak Leqbayel ɣur-neɣ qqaren-tt-id tagi. Nnan-ak machin-ihin ad tt-ixellṣen, tleḥḥu d arraw-nsen, d arraw n warraw-nsen. Tura nekkni tamsalt, yeɛni ad ixdem yiwen lfelṭa, neɣ ad yexdem ccer, neɣ bac ad iṣubb ayen yexdem ar dderya-ines, wagi Lqur'an Lkarim, non. Ur yettwali ara akka, yeqqar-d: ولا تزر وازرة وزر أخرى. Lmeɛna-ines, win ay ixedmen lwizr, win ay yeǧǧen, yeɛni, ccer, ur d-yettṣubb ara. Wagi ur yelli ara di ddin akka comme principe. Mabda, non. Ulaḥedd akkagi. Yiwen ad yexdem, ad ixelleṣ netta. Ṛebbi subḥanu, d netta ay ixelleṣ, axaṭer di laya nniḍen: كل نفس بما كسبت رهينة. Merhuna, lmeɛna-s, ttwarhen, meɛna-s ttwacudd, ttwacudd. Kul tanefsit, yal tanefsit ay ixedmen ccer, Ṛebbi ad tt-icudd. Ha? Ad tt-icudd s wacu i texdem. Mačči ayen texdem ad icudd lɛibad nniḍen. Wagi yella d ḍulm. وما كان ربك ظلاما للعبيد. Ṛebbi ur yelli ara d aḍellam iwakken ad yeḍlem wigad i yellan s wadda. Wagi ad yuɣal d ḍulm, akini yiwen, donc, ulac la justice n Ṛebbi subḥanu, tagi, il est injuste, akini, donc, comme principe, wagi d le principe. Tura ma yella Ṛebbi subḥanu yefka-d lḥaǧa s wadda, ce n'est pas automatiquement belli axaṭer lwaldin i ixedmen ccer, u ma yella yebɣa Ṛebbi ad yebtali, wagi ad yuɣal d libtila, hada ma kan semmi d libtila, mais ad nini d lexlaṣ, kul ma yexdem yiwen ccer ad iṣubb deg ussan, wagi c'est pas un principe, mačči d mabda, mačči akka i yettwali Lqur'an Lkarim. Au contraire, Lqur'an Lkarim ad tafeḍ yakk layat heddrent-d belli lɛebd ay ixedmen ccer, d netta ay ixellṣen. Ṛebbi netta ay ixelleṣ. Yeqqar-d akk ayen ad texdem tanefsit, d nettat ad taf yawm lqiyama. Aṭas n layat, mačči yiwet, mačči snat, di Lbaqara, waḥed snat neɣ tlata, anda kul nnefs, kul tanefsit ayen texdem, Ṛebbi ad tt-idewwer s lxedma-ines. S lxedma-ines, lmeɛna-ines, lxedma-ines, d tinna ad k-inefɛen neɣ d tinna ad k-iḍurren yawm lqiyama. Wagi d lmabda lasasi. Nruḥ ar useqsi-ines wis tlata, tenna-k Sidna Nuḥ di la Bible, tebɣa ad k-id-tseqsi, daɣen ad tseqsi wayeḍ. Neṣṣaḥ ɣriɣ taqsiṭ-agi d-tenna, effectivement, di la Bible, di tektabt i d-yenzel Ṛebbi subḥanu ɣef Sidna Musa ɛalayhi ssalam, anda yehḍer-d ɣef le déluge, ṭṭufan, s taɛrabt ṭṭufan, le déluge en français, s teqbaylit, a Racid, amek i s-nsemmi ṭṭufan? Ṭṭufan. Aɣraq i ɣ-t-id-tnef. Aɣraq, taɣreq ddunit, taɣreq ddunit s waman. Lmuhim, yeɛni, aḥemmal n waman. Aḥemmal n waman ameqqran. Ameqqran mliḥ, mliḥ, mliḥ. Axaṭer Ṛebbi subḥanu yehḍer-d fell-as, effectivement, asmi s-yenna i Nuḥ ɛalayhi ssalam, xdem yiwet teflukt akka, yiwet n sfina, yiwet n sfina, yiwet s wacu ad tsellkeḍ, wagi d lwasila, s wacu ad tsellkeḍ, ad trekbeḍ keččini, ad rekben lmumnin, ad rekben wigad, yeɛni, i twalaḍ, ama d lḥayawan, ama d ṭṭuyur, ama d ṭṭir, akka s-yenna, u yella di Lqur'an, yella di la Bible. Mbeɛd ixdem Sidna Nuḥ ɛalayhi ssalam, après que yedɛa lqum-ines, iɛedda 900 sna, tesɛa leqrun i yedɛu, Ṛebbi yenna-d: لبث فيهم تسعة قرون و50, yeɛni 50, yeɛni 950 ans ay yedɛu. Asmi s-yenna: يا نوح لن يؤمن, yeɛni إلا من قد آمن من قبل, yeɛni ulac win ay yamnen tura, ala wigad i yumnen. Dinna Ṛebbi subḥanu yefka lamer i yigenni, i lqaɛa, i wakken ad d-tessufeɣ aman. aman seg igenni, d icercuren n waman, i wakken ad yessenger Rebbi wigad, yeɛni, i yellan kefren di lweqt-nni. Akkagi, axaṭer i yella Rebbi zik leɛtab, yettak-d leɛtab, akkagi i nettwali, maddi, matériel. Tura le déluge-agi, ṭṭufan-agi, est-ce que il est mondial, irkelli ddunit merra truḥ, neɣ ala? Sin lara, sin ara i yellan, ṛṛay sin i yellan. Llan kra d-yennan deg umkan-nni kan anda yella Sidna Nuḥ ɛalayhi ssalam, anda? Di Lɛiraq, actuellement. C'est l'Irak, c'est le, umi neqqar lḥaḍara bayn nnehrayn, Rafidayn, Dajla wa Nura, wa Lfurat, din i yella. Nnan deg umkan-nni kan i yesseɣreq Rebbi subḥanu. Llan kra d-yennan la, teɣreq akk lqaɛa, axaṭer ulac ur d-yeqqimen, iban-d. Ala taflukt-nni n Sidna Nuḥ ɛalayhi ssalam. Nnan, yella ṛṛay-agi. La Bible tenna-d akka. Lquran Lkarim, il n'a pas précisé. Il n'a pas précisé. Il n'y a pas de précision deg wannect-agi. Donc, yefka Rebbi subḥanu i yimdanen, i yimusnawen, ad beḥten, ad walin, ad ǧtahden i temsalt-agi. Ɣef wannect-agi mačči d tamsalt, yeɛni, yettwafeṣlen n ddin ar ɣur-nneɣ. Llan kra yettḥewwisen ad d-awin ttbut belli que ce n'est pas un déluge mondial. Llan kra yettḥewwisen ad d-warin belli que non, non, c'est un déluge mondial. Kul yiwen amek bac ad d-iwari belli que ayen illan di tektabt-ines i iṣeḥḥan, ama d ayen illan di la Bible, ama d ayen illan di Lquran Lkarim. Tagi d tamsalt n tmusni, yeɛni. Ncallah. Nruḥ ar useqsi-ines wis rebɛa, tenna-yak lwuḍu l-asɣar akked lwuḍu l-akbar. Luḍu tamezwarut, ameqqran, umi neqqar nekni ṭṭahara lkubra neɣ lɣusl, anda yiwen ilaq ad icucef tafekka-ines, lkor-ines, irkelli, llan lasbab-ines, ama yili lǧimaɛ, ama yili ɛla lǧanaba, ama yili tmeṭṭut, yeɛni, tezdig s terda, ḥebsen s terda, timsal-agi irkelli, neṣṣeḥ ilaq yiwen ad d-yawi nniya, tenna-d nniya. Nniya tamezwarut, i wacu ad txedmeḍ akka? I wakken ad tẓalleḍ, wagi d nniya, nniya tamezwarut, i wakken ad nẓall. Xaṭer mi yiwen ad icucef, netta mazal-it, matalan, am tmeṭṭut ur kfan ara, ur zdiget ara, mi ad tcucef, wagi nniya-ines lḥaǧa nniḍen, ad tezzizdeg iman-is, u wagi i ilaq. Walakin ma yeḥbes tarda, ma yili d lwajeb ɣef lǧanaba, wagi ad d-nini nniya, wakken yiwen ad iẓall. Donc nniya-agi qqaren-as niyat lɛibada. Nniya n lɛibada, mačči nniya n lɛada. Tagi nniya n lɛibada, d tagi i d nniya ilaq ad yesɛu yiwen ma iruḥ ad icucef. Yeqqim-d tura luḍu amecṭuḥ. Luḍu amecṭuḥ, effectivement, yella daxel, ma yebɣa yiwen ad d-yawi ssunna n Nnbi ucbiḥ. Axaṭer abrid amek ad ncucef, yenna-d Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, d amezwaru ad isired ifassen-is. Mi yekfa ifassen-is, agi imecṭaḥ kan akkagi, ad isired imukan-nni anda tella lǧanaba. Imukan-nni umi neqqar les parties intimes. Donc ad isired mliḥ iman-is, ad ikkes ayen, yeɛni, iwala i ilaqen, ama d lǧanaba, ama d ayen yeɛnan idammen, ila ɣir dalika, ad icucef, ad ikkes ayen, mbeɛd ad ibdu, ad isired aqerruy-is tlata iberdan, mbeɛd ad itweḍḍa, mbeɛd ad isired lkor-ines, am yeqqaren, nneṣ amezwaru d asawen, nneṣ ukessar, neɣ la partie droite, thumma la partie gauche, mbeɛd ad yeǧǧ, effectivement, iḍarren-is yella yettaǧǧa-ten Nnbi ucbiḥ d ineggura, ɣef ayɣer, axaṭer ma d-tiniḍ yekfa tarda, yexdem, umi neqqar, isared irkelli lǧetta-ines, yetweḍḍa lwuḍu, yella yettweḍḍa Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yiwen ubrid kan, axaṭer isired lkor-ines, yeqqar-asen ça suffit, ifassen yiwen ubrid, aqadum yiwen ubrid. Pourquoi? Parce que icucef déjà irkelli lkor-ines, ad yeǧǧ iḍarren-is ukkelli mi yekfa irkelli. Aṭas imusnawen i d-iqqaren, axaṭer yezmer ad yili umkan-nni yumes, yezmer ad yili umkan-nni yenǧes, donc ma yessired aḍar-is, ad t-yerr daxel n usebbaḍ, neɣ umi neqqar lxuf, i lweqt-nni, ad yernu ad yessired aḍar-is, yeɛni, azelmaḍ, mbeɛd ad iruḥ syin, ad iruḥ mubacaratan, ad iẓẓal. Axaṭer ixdem lɣusl umi neqqar luḍu ameqqran, luḍu amecṭuḥ. Akka. Nruḥ arma d Zahya, dagi di Tizi Uzzu, anda d-tsawal twalaḍ ɣer trika ɣer imawlan-is, xemsa watmaten-is, snat deg yessetma-s. Baba-s yebɣa ad yekkes tlata watmaten akked yiwet n weltma-s. Tura neẓra umi neqqar nekni la donation, lhiba, qqaren-as lhiba di lfiqh, lhiba, s trumit qqaren-as une donation, s teqbaylit, a s-yefk ayen i yesɛa s cci-ines, ama i mmi-s, s les biens-ines, ama i yelli-s, ama i mmi-s. Iǧuz ad tefkeḍ, wagi ulac walu fell-as. Walakin Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yeǧǧa-d lḥadit, yeqqar-d: اتقوا الله واعدلوا بين أولادكم. Ugadet Ṛebbi subḥanu, ilaq ad tɛedlem gar dderya-nwen, gar tarwa-nwen, ilaq ad txedmem meḥyaf, ur ilaq ad txedmem une différence, ḥram. ad d-iqqar اتقوا الله, ugad Ṛebbi subḥanahu, ur xeddem ara meḥyaf. Axaṭer meḥyaf-agi, neɣ ma yella tḍelmeḍ yiwen seg-sen, ma yella tḥermeḍ yiwen seg-sen, ad teǧǧeḍ ayen n dir gar atmaten, gar tisetmatin, taɛdawt, lbeɣḍ, lɣel daxel n wulawen. Ad yuɣal yiwen ad s-iqqar wagi d ayla-w, wagi d ayla i yi-d-ifka baba, ma nekk i d-ifka ara. Wagi yečča ayla-w, wagi yewwi azrif-iw, wagi ur ilaq ara, leḥram ad ixdem akkagi ababat neɣ tayemmat, ilaq ad teɛdel d cci n ddunit, d lfani, d lḥaǧa ur yettɣimin ara, lɛebd ad iruḥ, ad ikfu, ad yuɣal ar wakal. Ɣef wagi lɛebd ilaq ad iwali ayen ad d-yeǧǧ n lexlaq, ayen ad d-yeǧǧ n ṛṛaḥim, ayen ad d-yeǧǧ n ṣṣila, ayen ad d-yeǧǧ ddeɛwa n lxir, ad d-yeǧǧ ṛṛeḥma i lwaldin. Iwakken ad k-dɛun s ṛṛeḥma, ilaq ad tɛedleḍ gar dderya. Ilaq medden ad d-inin ad yerḥem Ṛebbi lɛebd-agi, walakin mi ijmeɛ-d dderya-ines, ifka-yasen irkelli cci, yeɛni uɣalen irkelli d tagmat yellan daxel. Daymen nehder-d ɣef temsal-agi, ilaq ad iwali yiwen les principes uqbel ad iwali cci n ddunit. Semḥ kan a Ccix Burbiya, tamsalt d-yuɣalen dagi, ula tikkelt-nni ɛeddan aseqsi-nni i d-iwwḍen ɣef trika-agi gar watmaten. Dima qqaren-as win ur d-ixdimen ara ɣef uxxam ur s-nettak ara. Tura lwaldin ttwalin belli sɛan, amek i qqaren kagi tura, lfeḍl, sɛan yeɛni lḥeqq ɣef dderya-nsen i wakken ad xedmen fell-asen. Neṣṣaḥ, ma xuṣṣen, ma xuṣṣen, ilaq ad nẓer i melmi, ma xuṣṣen lwaldin, ma yella lwaldin-agi bɣan ad xedmen ḥaǧa ur s-zmiren ara, ilaq ad ten-nɛawen. Sɛan aṭṭan, sɛan kada, ad ten-nɛawen. Ama ilaq ad nefk ayen illan s tidi-nneɣ, wagi ur yelli ara di ccreɛ akka. Deg-neɣ Ṛebbi akkagi, ama amzun ad s-tekkseḍ i mmi. Contraire, atan ilaq d kečč ay iɛawnen, amek iɛawen ugag, ay iɛawen wiyaḍ nniḍen. Ma ugaden azekka sɛan cci, bɣan ad zedɣen i baba-t neɣ kada, oui, c'est quelque chose de très, très bien. Wagi axaṭer-nni ẓran belli sɛan liḥsan, sɛan lfeḍl envers les parents. Wagi ilaq, Ṛebbi yenna-d s rriḍa-nsen, mačči bessif, au contraire, ilaq ad fehmen kan tamsalt. On va pas les obliger, ilaq ad sen-nessefhem belli effectivement ilaq ad txedmem lxir i lwaldin. Ilaq aṭas s lefhama kan ad tafeḍ le premier paye-ines, as-yini s-tefka i baba. Atan wagi as-yini s rriḍa-ines, s liḥsan i yebɣa ad t-ixdem. Bla ma tfurṣeḍ dderya-agi, ad sen-tessefhmeḍ kan akkagi, ad tafeḍ ad ikk le temps d nutni ay ixedmen ayen akkagi tebɣiḍ. Ad sen-txedmeḍ ass-agi bessif. Ad uɣalen d nutni ad k-d-ixedmen lxir, d nutni ad d-yasen ad ḥewsen fell-ak, d nutni ad k-yefken ddeɛwa n lxir. U ddeɛwa n lxir teɣleb en tout cas cci, wagi ulac dinna, ddeɛwa n lxir teɣleb cci. Medden ṣṣuḥaba zik xeddmen ṣṣadaqa lǧariya, ttaken-tt i yimeɣban i wakken ad awin lajer. Mačči ad ruḥeɣ ad s-kkseɣ i mmi, neɣ au contraire, ad rnuɣ ad s-fkeɣ i wakken ad awiɣ lajer. Xaṭer-nni nnafaqa tefkeḍ i dderya, tesɛiḍ lajer annect-it Ṛebbi subḥanu. خير صدقة صدقة تنفقها على أهلك. Amek i s-yenna Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam i yiwen uṣaḥabi, d ṣṣadaqa tefkeḍ ɣef dderya. Idan, ma yella yefka-yak-d yelha, ma yella, surtout di lweqt-agi yezmer iman-is, ad d-nini lḥemdullah, yezmer iman-is, yezmer ad yebnu axxam, yezmer ad yaɣ taɣawsa, lḥemdulillah. Ma ur ten-nɛawen ara nekni, yak akka, ɛawnen iman-nsen, lḥemdulillah, wagi akka ilaq ad nwali tamsalt. Ama taqcict-agi d-iseqsan, ilaq ad s-tini i baba-s, nekkni ur nettqbal ara meḥyaf. Nekkni ur nettawi ara lḥeqq n watmaten-iw. Ad tḥermeḍ-agi, aḥerm-agi ur iǧuz ara di lislam. Ḥram-agi ulac, ulac ad tḥermeḍ. D Ṛebbi i yettḥerrimen, ma yili ssebba tenɣiḍ baba-k, oui, ur tezmireḍ ara ad tawiḍ l'héritage-ines. Hada huwa. Akkagi, yeɛni, d tamsalt-agi, d tamsalt i ilaqen-as aṭas n lweqt, walakin nehder akka fell-as bixtiṣar. Tenna-yak daɣen ɣef Remḍan, ccafaɛa ma tt-nefk di twacult, idrimen-nni, ma tecfa d Remḍan. Wagi, maɛlic, ad tefket i la famille, i la famille. I la famille, au contraire, ma yella tefka i la famille lfidya, ay axir i la famille, ma yella, ṭebɛen, daymen neqqar-d, ma yella xuṣṣen, ilaq ad ilin d imeɣban. Dima. Nruḥ ar useqsi n Muḥemmed, tameṭṭut n gma-s i d-yenna teskar awal di lferḥ. Dima. Tura lferḥ, ulaq yiwen ad yuɣal, amek i qqaren, d cciṭan. Merra, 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 a Racida, wellah, llan kra ur ḥemmlen ad iwalin kra ferḥen. Wagi cciṭan iḥemmel ayagi. ليحزن الذين آمنوا. Ṛebbi ihedder-d ɣef cciṭan, iqqar-d ليحزن. Iḥemmel ad iseḥzen lmumnin, ad iseḥzen win iferḥen kada, ur iḥemmel ad iwali lferḥ a wiyaḍ. Wagi yehlek wagi. Psychologiquement, ad d-nini yehlek. Imma netta jamais yefreḥ di ddunit-is, imma yeɛni iɛedda di lḥala anda, hada huwa, yeɛni, ur ilaq ara ad ixdem yiwen akkagi. Au contraire, lferḥ yiwen, Ṛṛasul iqqar-d ad tcerkeḍ lferḥ. Wagi d lwajeb-inek, ad tcerkeḍ lǧar-inek ma yefreḥ, ad tcerkeḍ la famille-inek ma tefreḥ, ad ten-tcerkeḍ, ilaq ad truḥeḍ ad tferḥeḍ yid-sen. Wagi d lmumen. Lmumen ilaq أن يحب لأخيه ما يحب لنفسه. Ad iḥemmel i gma-s ayen iḥemmel i yiman-is. Wagi d lmumen. Mačči iḥemmel iman-is yiwen i wakken ad icewwel axxam-is, i wakken ad yesseḥzen axxam, ulac win iḥemmlen iman-is annect-agi. Idan wagi ilaq ad yili akkagi lmumen. Lmumen هو أن يحب لأخيه ما يحب لنفسه. Ad iḥemmel i yimdanen ayen iḥemmel i yiman-is. Tagi d la règle, tagi ilaq ad tili letma-tneɣ-agi. Qbel ad nernu asiwel nniḍen, Arezqi, mselxir. Lxir, mreḥba. Arezqi. Ulac asiwel ar deqqal, ma yezmer ad ɣ-d-iɛawed. Ad nkemmel deg usteqsi n Kahina, 28 sna, tenna-k lsiɣ lḥiǧab, fell-as, ad d-terreḍ fell-as, tenna-k ttwalin-iyi-d imawlan-iw s yir tamuɣli. Tura, Ad neṭṭef asiwel nniḍen a Ccix, semmeḥ-iyi. Kamilya. Allô. Allô. Axir, axir, mreḥba. Oui, lxir, lxir, ça va? Axir, Kamilya, ad tseqsiḍ Ccix Ɛebderreḥman. D'accord, bɣiɣ ad seqsiɣ. Yerbeḥ, aql-ikem-id yid-s. Ṣaḥit. Anɛam. Anɛam a Kamilya. Anɛam, am nsel. Lxir, lɛafiya, lxir. Am nsel, anɛam, aseqsi-inem. Nniɣ-d a Ccix, nekkini ixṭeb-iyi-d yiwen, ccɣel ɣelbeɣ di leɛmer. Ɣelbeɣ 8 snin, netta yebɣa-yi, mbeɛd mi yenna-as, tenna-as tettban fell-ak meqqret. Umbeɛd acu steqsi Ccix Ɛebderreḥman Aberraṣa, yesɛa décalage 25 ans akked tmeṭṭut-is. Xadija. Après, ileḥḥun. Tanemmirt a Ccix. Nruḥ ar Fatiḥa, anda i tenna agujil amecṭuḥ d umeqqran, acu yellan? Agujil, effectivement, ilaq ad yili mecṭuḥ. Imi nettweṣṣi-d, lumuṛ-agi leḥḥun akken i leḥḥun. Tanemmirt a Ccix. Nruḥ ar Fatiḥa, anda i tenna agujil amecṭuḥ d umeqqran, acu yellan? Agujil, effectivement, ilaq ad yili mecṭuḥ.